Atuartuni minnerni atuartitsissutit 14-iniit tallimaannanngortinneqarnissaannut Naalakkersuisut sulissuteqarnerat angajoqqaajusup taperserpaa. Ajorinngilara taama mikitigitillugit taakkua utaqqitinneqarsinnaasut isumaqarpunga. Inuugujoq. Folketingimut qinigassanngortittut ilaqqinneri nutaarsiassiinitsinni saqqummiussassatta ilagissavaat ullumikkut sisamanngornermi februaarip 19-ianni Qanorooq isiginnaarluarisi. Atuartuni minnerni atuartitsissutit 14-iniit tallimaannanngortinneqarnissaat inatsisissallu siunnersuut Naalakkersuisut saqqummiuteqqammerpaat. Tamanna 3. klassimut angajoqqaajusup taperserpaa. Kalaallisut oqaatsitta tammatsaalinissaat pingaartippaa. Første klassiminngaanniit 3. klassimut taamatut allannguisoqarnissaa pitsaasuusoq. Taakkua immaqa soorlu. 3. klassimi atuartuutilli Paninnguaq Kristiansenip atuartitsissutit ilanngarneqarnissaannut siunnersuutigineqartoq isumaqatigaa. Meeqqanut første klassiminngaanniit 3. klassimut mikinernut tulluarsinnaasoq aamma kalaallisut oqaatsit toqqammaviliinissaannut ukkatarineqarnissaat pingaaruteqarluni tulluarsinnaasoq. Qallunaatut 2 tiimi, tuluttut 1 tiimi. Meeqqat atuarfianittaaq tuluit oqaasii qallunaat oqaasiinit maannamit pingaarnerutinneqartariaqartut ilinniartitaanermut naalakkersuisup Nivi Olsenip ataasinngormat KNR-imut oqaatigaa. Qallunaatut tuluttullu peerneqarallassappata. Danskisut oqaatsit minnerni peerneqaraluarpata ajoriffissaqartinneqanngilaq. Ajorinngilara taama mikitigitillugit taakkua utaqqitinneqarsinnaasut isumaqarpunga. Panitsik kalaallisut oqaloqatigiuaannarpaa innaraangallu aamma kalaallisut atuffattuartaraluarlugu. Kalaallisut nalinginnaasumik ilikkarnissaa. Panimmi tuluttut oqaaseqatigiliornera kalaallisuummit pitsaanerusoq aamma oqaatigaa. Ullutsinni meeqqat tuluttut oqalunnerulersimasut aamma maluginiarpaa. Assersuutigiinnarlugu uagut misigaarput soorlu arlaanni iPad-iminngaanniit ima pissarsiffigineqarsinnaasut kalaallisut killeqarmata taava tuluttut meeqqat ilikkaraluttuinnartut tuluttut imminnut aamma oqalusinnaasartut kalaaliinnaagaluarlutik taava kalaallisut tunuarsimaarnerulerfigineqaleriartortoq. Taava oqaaseqatigiilerinerup grammatik ukkatarineqarluni inissinneqartuaannarsimannginneranut immaqa takussutissaasoq. Minnerni kalaallisut oqaatsitta ilikkaqqaarnissaat atuartuutillip aamma pingaartilluinnarpaa. Kalaallisut oqaaseqatigiiliorneq nalunarsinnaasoq taavalu inissinneqanngitsoorsimasinnaasarluni taavalu takussaaleraluttuinnarlutik kukkusumik oqaaseqatigiiliortut. Aamma tamanna atuartuuteqarnitsinni misigisutut ittoq. Kalaallisut inissinneqarnissaat taamaallaat taanna assut sakkortuumik isumaqataaffigalugu oqaatigisinnaallugu. Minnerni atuartitsissutit ikilisarniarneqarneri kalaallisut oqaatsitta illersorneqarneranut politikkikkut aallarniutaasoq Paninngup aamma oqaatigaa. Isumaqarpunga kalaallisut oqaatsit tammatsaalineqartariaqartut aamma illersortariaqarigut eqqortumik aamma atorneqarnissaat qulakkeerneqartariaqartoq. Minnerni atuartitsissutit ikilineqarnissaannut inatsisissallu siunnersuut Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinneranni oqaluuserineqassaaq. Kalaallit Nunaata Politiivisa 2025-mut ukiumoortumik kisitsisit saqqummiuteqqammerpaat. Politiinut 2025-mi nalunaarutigineqartut amerlassusaat 2024-mut sanilliullugu amerlerialaarsimasut kisitsisit takutippaat. Nakuusernerit, tillinniarnerit aserorterinerillu pillugit nalunaarutiginninnerit 2025-mi amerleriarsimapput. Taakku saniatigut inuusuttut pinerluttarneri pillugit nalunaarutiginninnerit nalunaarsorneqartut 2016-imiilli aatsaat taama amerlatigisut kisitsisittaaq takutippaat. 2025-mi inatsisinik immikkut ittunik soorlu sakkunut inatsit aanngajaarniutinullu tunngatillugu unioqqutitsinerit nalunaarutigineqartut 2024-mut naleqqiullugit ikinnerupput. Kinguaassiuutitigut pinerluttarnerit nalunaarutigineqartarnerisa 2018-imiilli ikinnerpaaffigigaat aamma erserpoq. Meeqqanut 15-it inorlugit ukiulinnut kinguaassiuutitigut kannguttaatuliornerit pillugit suliat aamma ikiliartuinnartut kisitsisit takutippaat. Kalaallit Nunaata Politiivi 2025-mi sulianik nalunaarsuinerminni aaqqissuussinermik nutaamik atuilernikuullutik politiit tusagassiorfinnut nalunaaruminni erseqqissaassutigaat. Siumut tunuliaqutaralugu Naalakkersuisuni ilaasortaasimasoq Ane Lone Bagger politikkimut uteqqilluni Folketingimut qinigassanngortippoq. Ukioq manna Folketingimut qinersisoqarnissaa aatsaat taama pingaaruteqartiginerarpaa. Tassuugunalimi qulaajagassat. Ane Lone Bagger ilinniartitaanermut ilageeqarnermut nunanullu allanut tunngasunut 2018-imiit 2020-mut naalakkersuisuusimasoq maanna politikkimut uteqqippoq. Tassa politikkimut uteqqippunga piareersimaqqilersimasutut misigisimagama. Qitiutitat Tuumi ilinniartitsineq piginnaanngorsaaneq. Ane Lone Bagger uippakajaarnini pissutigalugu naalakkersuisutut sulinngiffeqareerluni peqqinnissani ilaquttanilu salliutinniarlugit 2020-mi naalakkersuisutut tunuarpoq. Aalajangerniarneq taanna ingerlaavarsimavoq qanittumilu aalajangerlunga sassaqqissallunga. Folketingimut qinersinissaq kingusinnerpaamik oktoberip 31-ani ukioq manna pissaaq. Siumut kisiartaalluni qinigassanngortitaminik marlunnik maannamut nalunaaruteqareerpoq. Aka Hansen Folketingimut qinigassanngortinniarluni siusinnerusukkut aamma avammut nalunaaruteqarpoq. Folketingimut qinersisoqarnissaa aatsaat taama pingaaruteqartigisoq Ane Lone Bagger isumaqarpoq. USA-p præsidentiata Donald Trumpip nunarput oqartussaaffigilerusullugu oqaaseqaqattaarnera taama isummernermini tunngavilersuutigaa. Tassa ilisimavarput USA-p præsidentiata nunarput qanoq ulluni makkunani ukiulli kingulliit ukua eqqarsaatigalugit tatisigaluttuinnarluni allaat tiguaarusulluni inissisimannikoq. Ane Lone Baggerip Folketingimut qinigaassagaluaruni nunatta namminiilivinnissaata tuaviuusaanngitsumik peqqissaartumillu suliarineqarnissaa suliniutiginiarpaa. Nunarput namminiilivikkiartorpoq, taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq, taamaattumik aamma namminiilivikkiartorneq eqqarsaatigalugu peqqissaartumik tuaviupilunngitsumik ingerlanneqarnissaa aamma kissaatiginartorujussuuvoq. Danskit oqartussaaffigisaat soorlu politeeqarneq, eqqartuussiveqarneq allallu nunatsinniit oqartussaaffigilereertuarnissaat nunarput sinnerlugu Folketingimut ilaasortanngortussat aamma ukkattarisariaqassagaat Bagger aamma isumaqarpoq. Naalagaaffeqatigiinnermili innuttaasut naligiinnerulernissaat aamma pingaaruteqarsoraa. Pingaaruteqarluinnarpoq aamma kunngeqarfiup iluani kalaallit inuiaat ataqqinartumik naligiissitaanissaat taanna suli annerusumik sukataarullugu ingerlanneqartariaqarpoq. Forsvarsministeri oqaloqatigiartorpoq. Kingullermik Folketingimut qinersisoqarmat nunatsinniit Aaja Chemnitz Inuit Ataqatigiinneersoq aamma taamani Siumut tunuliaqutaralugu qinigaasoq Aki-Matilda Høegh-Dam ilaasortanngorput. Aki-Matilda Høegh-Dam qinigaaffik suli naanngitsoq Naleqqamut nuuppoq. We will strengthen our partnership and bonds. EU-p nunatsinni allaffia Nuummi 2024-mi atoqqaartippaa. Ursula von der Leyenilu ikiorsiissutit pillugit nalunaaruteqarniarluni Kalaallit Nunaannut marsimi tikeraarumaartoq tusarfiit suliamut ilisimannittut oqaatigigaat Bloomberg allappoq. Atorfillit allat tikeraaqataanissaat tusarfiit aamma oqaatigaat, taakkuali kikkuuneri oqaatigineqanngilaq. Tikeraarnissaanik nalunaaruteqarneq pisortatigoortumik uppernarsarneqanngilaq. EU-kommissionilu sinnerlugu oqaaseqartartup Klumbergimut tamanna oqaaseqarfigiumanngilaa. Ursula von der Leyen EU-p inatsisartuini januaarimi oqalugiarnermini oqarpoq EU Issittumi isumannaallisaanerup nukittorsarnissaa pillugu suliniuteqartoq. Europamiut Kalaallit Nunaanni aningaasarsiornikkut attaveqaqatigiinnermilu tapersersuiniarlutik aningaasaliinerusalernissaat pisariaqartinneqartoq ilaatigut oqaatigalugu. Tuluit Nunaanni kunngip Charlesip nukaa Andrew Mountbatten-Windsor politiinit ullumi tigusarineqarpoq. Qatanngutini naalagaaffimmi atorfeqarnerminut atatillugu atorfimminik atornerluisimasutut pasineqartoq kunngip nutaarsiassaqartitsivimmut BBC-mut nalunaarutigaa. Suliaq oqartussanit susassaqartunit misissuiffigineqarnera tamakkiisumik tapersersorlugu suleqataaffiginiarlugulu kunngi nutaarsiassaqartitsivimmut nalunaaruteqarpoq. Tuluit kunngikkormiuini prinsiusimasoq 66-iliinermini tigusarineqarpoq. Suliamut tunngatillugu Berkshiremi aamma Norfolkimi najugaqarfiit misissuiffigeqqissaarneqarput. Prinsiusimasup takussutissanik isertuussanik kinguaassiuutitigut pinerluttuliorsimasumut Jeffrey Epsteinimut ingerlatitseqqiisimasutut unnerluussutip misissuiffigineqarnera politiinit siusinnerusukkut nalunaarutigineqarnikuuvoq. BBC taama allappoq. Nunatsinni isikkamik arsaannermi nunanut allanut unammisartunut sungiusaasuusimasoq Sepp Bjørnvig 85-inik ukioqarluni toquvoq. Sungiusaasoq tusaamasarsuaq Sepp Bjørnvig nunatta nunanut Isikkamik arsaannermi sungiusaasoq danskit isikkamik arsartariaasaannik 1980-ikkunni mumisitseqataasimasoq nunatsinnilu nunanut allanut unammisartunut sungiusaasuusimasoq Sepp Bjørnvig sivikitsumik napparsimareerluni toquvoq. Ilaqutaasut taama paasissutissiisut TV2 allaaserisaqarpoq. Sepp Bjørnvig Kalaallit Nunaanni isikkamik arsartartunut 2000-ip aallartinnerani sungiusaasuuvoq. Nunatsinnilu isikkamik arsarnerup nunarsuarmi annertuumik tusaamaneqalerneranut tunngavileeqataasuusimasoq Seppimut qanimut suleqateqarsimasoq oqarpoq. Inuk qiimasuuvoq taavalu ersarissumik piumasaqallaqqissuulluni. Taamanikkut suleqatiginerani assut inuusuttut pingaartippai kalaallit arsartartut. Taavalu taakkua ersarissumik siunnersortarlugit qanoq arsariaasiittut atussaneraat. Aamma nuannarilluinnarpara inuttut ikasarfigisaramigit. Ikasarfigalugit qiimmassarlugit kisianni aamma piumasaqarfigalugit taamaalilluni qalittuararsuanngortarpaat inuit qanimullu suleqatiginnillaqqissorujussuulluni. Tassuunakkut assut ilinniarfiginikuuara qanoq piumasaq nuannersunngorlugu tutsinnissaa. Bjørnvig Danmarkip nunanut allanut unammisartuinut 1979-imi sungiusaasunngorpoq. Danmarkimilu siuttuunermini Europami 1984-imi pissartanngorniunnermi semifinali anguaa. 1986-imilu nunarsuarmi pissartanngorniunnermi siullerpaamik angullutik. Ataqqinartorsuaq kunngi Frederik Maniitsumut ullumi tikeraarpoq. Maniitsumullu tikeraarnera innuttaasunit nuannaarutigineqarpoq. Maniitsumi innuttaasut kunngip tikinnissaanut atorfiukaapput. Tikimmallu ilassiorneqarpoq. Mittarfimmi tikilluaqquneqareernermi kingorna angalaqatini peqatigalugit Maniitsumi immikkut qaaqqusat ilagalugit nereqatigiipput. Nereqatigeereermatalu aperaara Kalaallit Nunaata kunngimut tunniussaani pitsaanerpaaq sunaanersoq. Imalu akivoq. Den har jo givet mig en storslået natur med uendelig skønhed. Pinngortitaq naassaanngitsumik kusanartoq uannut tunissutaavoq. Kisianni aamma inuiaqatigiinnut kalaallinut naapitsinissannut tunniussivoq. Ukiorpassuarni nuannaarneq ataatsimoornerlu. Qanoq? Nuanissarpunga. Passer det? Ja. Dejligt. Tikeraartut illoqarfimmi angalaareerlutik Maniitsup katersortarfiani innuttaasunut ammasumik kaffisortitsinermi peqataapput. Maniitsormiullu ileqqortik malillugu erinarsoqatigiipput. Kunngikkut tikeraartarnerani ilaasorlunga aatsaat taama ukiutigisumik tikeraartoqartillugu nuannarivoq. Nunatta piffissami kingullermi eqqartorneqarnerani Nuuk annerusumik eqqartorneqartoq innuttaasumit maluginiarneqarpoq. Sinerissap ilarujussuaq tusarfigissanatigut taamaammat Nuup avataani aamma inoqartoq imaallaat takuarput aamma kunngip taanna tikeraarnerani iluatsiinnarlugu maanngarnera assorujussuaq nuannaarutigaara. Tikeraartut allat ilagaat Naalakkersuisut siulittaasuat. Taassuma innuttaasut tikilluaqqusinerat nuannaarutigaa. Tassa attortinnartorujussuuvoq taamak tikilluaqqusaalluni. Taavalu aamma takullugu qanoq kunngi tikilluaqqusaasoq qanoq alutornartigisumik meerarpassuit najullutik inupparparpassuullutik mittarfimmi. Taanna attortinnartuuvoq aamma isumaqarpunga taanna takutitseqqittuusoq qanoq atassuteqartiginersoq kunngerput taavalu inuiaqatigiinni. Politikkikkut pisut sivitsortumik innuttaasunut naalakkersuisunullu ilungersunarput. Maniitsumili ulluni kingullerni malunnarpoq innuttaasut tikeraartoqarnissaminnut qilanaartut nuannaarnerullutillu. Taamaammat nuannaarutigaara inuit toqqissiallaatigisinnaappassuit kunngimik pulaarneqarlutik. Aamma malugaara inuit ullumikkut misigissutsit takutitaat tassa nuannaarneq, ilaatigullu aamma neriuummik pisutut isikkoqarlutik ingerlarsornerat oqariartornerat taanna assorsuaq nuannaarutigaara. Katersortarfimmilu kaffisortitsinermi aaqqissueqataasoq naammagisimaarinnippoq. Iluatsinnerusinnaanngilaq tassa ataatsimoorsinnaanerput aasiit takutilluarparput. Ataatsimoorniarpugut atuartigu kunnginnikuulluni aamma peqataanera aamma taanna nuannequtaavoq assorujorujussuaq nuannerpoq, suna tamarmi iluatsippoq. Nuannaarpormigooq. Ataqqinartorsuaq kunngi Frederik Kangerlussuarmi Issittumi tunngaviusumik ilinniarfimmut aqagu ullaakkut pulaassaaq. Inuusuttunut periarfissatsialak Nordjob, tassa nunani avannarlerni suliartorsinnaanermik periarfissaq, tassuuna nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit unnuk mannami sammisassat ilagissavaat. Tamakkuuppullu ullumikkut Qanoruumiit saqqummiukkumasagut, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.